Sebuah puisi yang bertajuk Lawan Jalan. Biarlah jika aku harus lelah tertatih, menunggu bulan atau mentari bersabda, berdiam dan membeku di poros titik takdir, melihat satu persatu mendapatkan wahyunya. Semesta selalu berbisik melalui suara alam, juga lewat kabut di sepanjang malam. Debur ombak yang mengantarkan karam membawa pesan bahwa cahaya akan melahap kelam. Tuhan, jika seluruh dunia berkata tanpa persetujuan, taulah bahwa matahari akan terbit dengan mendobrak takdirnya sendiri. Yang terbit dan yang tenggelam, yang bersatu atau perlahan berjauhan, adalah titah Tuhan. Tuhan, di antara patahmu sebab sebuah persetujuan, Tuhan tidak membiarkanmu tenggelam dalam kesakitan. Jika melawan persetujuan adalah jalan tidak buruk, mari kita lakukan.